Þá er komið að síðasta mælanda. Það sá kennari sem hefur verið styst hjá okkur en á sér hins vegar langa sögu í íslensku fræðasamfélagi, alllanga. Það Sigurður Gylfi Magnússon. Hann prófessor í menningarsögu innan námsbrautar í sagnfræði en jafnframt í samstarfi við Þjóðminjasafnið og hefur átt þátt í að skapa vaxandi tengsl okkar við Þjóðminjasafnið. Og Sigurður, gjörðu svo vel. Takk hérlega fyrir bóðið. Það gaman að fá að tala sjálfan sig eins og einhver sagði hérna á undan. Ég kaust nú að kalla þetta sögukaflar að sjálfum mér. Og það var nú ekki tillit sem við guðfræðingin. Heldur fyrst og fremst ég hef stúdíra svolítið sjálfsbókmyndir ævina. Og þetta nafn á, heiti á einni frægustu sjálfsævisögu okkar Íslendinga, Matthíasar Jochumssonar. En eins og kannski fólk veit, þá gafst hann upp fyrir þessu mikla verkefni sína að finna rauða þráðin í lífi sínu. Það var eiginlega Steingrímur svona sem gerði það. En ég ætla ekki að gefast upp fyrir mínu verkefni, að finna rauða þráðin í mínu lífi. Hann hér, þetta mín fræðilega sjálfsævisaga. Ég lauk BA-prófi hér frá Háskóla Íslands og doktorsprófi frá Bandaríkjunum. Kom heim 1994 og þá sem byrjaði strax sem sjálfstæðstarfandi fræðimaður og tók þátt í að skapa eða búa til Reykjavíkur Akademíunnar, var fyrsti formaður hennar og var þar í raunverulega í 12 ár. Þar til að ég var svo heppinn að fá rannsóknastöðu tímabundna í Þjóðminjasafni sem ég kenndi við Kristján Eldjál. Og var þar í raunverulega 3 ár, þetta var staða sem eiginlega ég fekk 2 ára stöðu eða 1 árs sem var endur nýja aftur, en ég deildi inn niður á 3 ár. Og þarna 2013 þá var einmitt Þjóðminjasafni gert að háskólastofnun og þá kom upp svo hugmynd að ég yrði tæki dósentsstöðu hér við Háskóla Íslands, sleppti því að vera lektor. Og svo staða var auglýst síðar á þessu sama ári og sem ég fékk hana og var prófessor núna í byrjun þess árs. Og hugmyndin alltaf með minni stöðu og minn veru minni í Þjóðminjasafni er mitt þessi brúarsmíði sem Ástráður nefndi á milli Þjóðminjasafns og svo aftur Háskóla Íslands sem er mjög spennandi verkefni þar sem Þjóðminjasafni býr náttúrulega yfir alveg gríðarlegu efni, bæði ljósmyndum, munum og þjóðháttum, þjóðháttadeildin, gríðarlega þýðingar mikið fyrir hugvísinda fólk. Nú, á þessum árum mínum, þarna 2002, þá stofnaði ég eitthvað sem heitir Miðstöð einsögurannsókna og hún er ennþá við lýði og ég segi ykkur aðeins frá henni meira á eftir. Ég ætla að hlaupa yfir útgáfu mínar, örstutt. Ég byrjaði til þess að gera snemma, 1995 kom út BA-ritgerð mín í stærri ritröð sagnfræðistofnunar. Þetta var náttúrulega mikið og stórt skref fyrir mig og skipti mig mjög miklu máli þegar sem veganesti til Bandaríkjanna. Síðan liðu 12 ár þar til að næsta bók kom út, Menntun, ást og sorg, 1997. En í millitíðinni skrifaði ég náttúrulega mína doktorsritgerð og einbeitti mér að því. En síðan þá hefur hver bókin rekið aðra, ef svo má orðið komast. Og ég held að ég sé höfundur einhverjar 16-17 verka, þegar allt er talið. Ég hef líka gefið út ófræðibækur, svo kallar, núna á síðasta ári, eða þess ári á ég nú við. Þá kom út bókin Kyrrlátur heimur, örsögur og ljóð og þessa bók vann ég með fóstursyni mínum, Pétur Bjarna, sem nú hefur situr þennan fund. Og það var nú getað þess að Helga Birgisdóttir er einmitt hans kennari sem fór með þér í, þetta tengist allt saman. En ég nefni þarna, seta þarna líka upp bók sem var skrifuð mér til heiðus, sem heitir Íslensk menning 2, við þekkjum öll Íslenska menningu 1
Og það var mikill og góður hópur sem færði mér þessa bók þegar ég var 50 ár. Nú, það sem ég hvað stoltastur af í mínu fræðilega lífi þessi ritröð sem ég kom á fót 1997 og heitir Sýnisbók íslenska alþýðmenningar og ég hef ritstýrt nú með Má Jónssyni og Davíð Ólafssyni. Það má eiginlega segja að við höfum komið 18 bókum út, einni bóku ári, það vil. Og nú erum við allir komnir inn í háskólan, Davíð orðinn aðjúnkt í menningarfræðum og það má segja að við séum allir að færist í aukana. Það má búast við því að við gefum út í þeim eins og tvær og jafnvel þrjár bækur á ári á næsta ári. Það mjög mikill haugur sem býður útgáfi sem við erum að vinna að eða fólk í kringum okkur. Og það sem kannski ánægilegast við ákveð þessa ritröð að þetta hefur verið vettvangur okkar náttúrulega ritstjórana en ekki síður nemenda okkar. Og einn ritstjórna, Davíð Ólafsson einmitt fyrrverandi nemandi minn og Guðmundur Holtamanssonar. Og það hefur verið afskaplega gaman að fá gefa góðum og áhugasömum nemendum tækifæri til þess að gefa út sín verk einmitt á svona vettvangi sem hefur smátt og smátt skapað sér ákveðin nafn og vonandi það slatti af áhangendum sem fylgjast með þessar útgáfu og það háskólaútgáfa sem gefur þetta út Jörundur Guðmundsson útgáfustjóri veðjað á okkur og hann hefur staðið með okkur eins og klettur og nú sýnisbókarriturinn komin inn í Háskóla Íslands hún sem sagt hluti af sagnfræðistofnun og miðstöð eins og rannsóna hún það líka þannig að Það kominn svolítið prófíl einsögunar beinlínis með formulegum hætti inn í háskólanum fyrir utan náttúrulega þessa stöðu mína. Ég hef gefið út nokkrar erlendabækur. 2010 kom út Veistlandbóki mín. Það kom eiginlega vel á vondan þegar ég var í eiginlega miðju stríði við kollega mín að skamma það fyrir að skrifa eingöngu yfirlit sitt. Þá fekk ég þetta boð frá þessu breska útgáfafélagi Reaction Book sem alveg frábært og frábær útgáfa um að skrifa einmitt yfirlit sitt íslenska sögu og það mér var nú eiginlega ekki sér en ákvað samt sem áður að gera tilhund til þess að skrifa hana bara með mínum hætti, með mínu lagi og nota microhistory aðferðina til þess og ég held að það hafi tekist að margur leiði ágætlega Þeir í því minnst að tók ekkert eftir því að þeir voru ekki að fá yfirlit sögu yfir 1100 ára sögu Íslands, heldur kannski 300 ára sögu. Nú þarna sýni ég líka aðra bók sem ég ritaði, hún kom út 2013, What is Microhistory? Og hún kom út hjá Routledge 2013 og með höfundu minni Ístvan Tjartó sem ungverskur sagnfræðingur, einsögufræðingur, rétt eins og ég. Og þetta bók sem hafið heilmikið að segja fyrir okkur báða. Einfallega vegna þess að bæði þessi eða þessi ráðlet sem náttúrulega þannig útgáfufélaga það með netsýnum allan heim og það munum að finnur það alveg strax að það mun alveg gríðarlega mikið að vera í samskiptum við slíkt fyrirtæki. Nú eftir nokkra vikur, tvær vikur vonandi, munum við Davíð Ólafsson senda handrit til ráðlets handrita menningu í heiminum og með sérstaka áherslu á Íslandi þetta bók sem heitir Minor Knowledge and Micro History og hún mun koma út í loki júní á næsta ári og svo þarna bókin The Stolen Child sem ég búin að vera að skrifa með eiginkonu minni, Tinnu Laugu Ásgeirsdóttir hagfræðingi í nokkur ár og gárungarnir segja að við séum einhvers konar masokistar eða Ég veit ekki hvað, það sé alveg hana mikil þolraun fyrir hjónaband að vinna svona verk saman. En við erum nú ennþá á lífi og ennþá saman. En þessi bók okkur ætla að skila handriti mitt næsta ár. Og hún vonandi kemur út einhvern tímann í kjölfarið á því. Nú nýjasta verkefni fyrir tveimur vikum með svo þá var ég að skrifa undir samning ásamt Ístvan Tjartó að vera að ráða okkur sem ritstjóra nýri ritröð hjá Routledge sem heitir Micro Histories og þannig eru gríðaleg tækifæri fyrir
fólks með þetta áhugasvið, sérstaka Jóhannes, mjög sérhæft áhugasvið. Ég leiði mér það. Mjög lítið áhugasvið. En við höfum kynnt þetta á tveimur fundum sem við höfum verið á núna frá í september meðal annars í Budapest. Og það skemmst frá því að segja að við erum strax komin með 600 í þessa ritröð. Á næstu tveimur árum munum við gefa út í þessa ritröð 5 bækur. Þannig að svo á að sjá til hvernig á hinn, hvernig þetta spila, úr þessu spilast. Ég bregð hér upp myndum af tímaritum og bókum sem ég hef tekið þátt í á undanförnum árum. Þarna er vek athygli á tímariti sem heitir Journal of American History, sem er eitt allra áhrifaríkasta tímarit í heimi. Ég held samkvæmt Tom Reuters skalanum er það í öðru sæti eftir American Historical Review. Og ég skrifaði grein sem sagt með prófessornum mínum 1989, þá í doktorsnámi, og þá klöppuðu menn mér á kollinn, þeir sem náðu alla leið upp og sagði, jæja, Siggi minn, þú þarft nú ekki hafa áhyggjur af því að fá ekki vinnu. Því að þetta þótti því mikið tíðindi að graduate student að fá útgefið í þessu og prófessorinn minn hafði aldrei fengið útgefið í þessu tímariti. En það var nú reyndar einhver bið á því að ég fengi vinnu. Er stutt með rannsóknarverkefnin. Ég er sem sagt, má segja, ég er í prófessorstöðu sem ég kaupi mig, ég er í rannsóknarvinnu. Kaupi mér undan frá kennslu út af þessu verkefnastyrki Rannís og ég er svona undanbil hálunaður með það. Nú, Tempus Foundation hefur styrkt mig og Ístafan Sjartó og norska fræðimenn líka til þess að kanna með námsbraut í microhistory sem við höfum verið að skoða og við vorum að þinga einmitt í Budapest með 6 íslenskum þáttakundum og fullt af fólki hvaðan á heiminum að segja, Ítalíu, Rússlandi, Bandaríkjunum, og það er áhugi fyrir þessu og það er jafnvel útlit fyrir það að þessi námsbraut verði tengd Háskóla Íslands. Það á eftir að koma þó í ljós en það er sem sagt, við erum að taka skref, við munum hittast nú næstu tveimur árum til þess að móta svona program og síðan var ég að sækja sem Fulbright færum fræðimaður fyrir næsta kennsluár með það í huga að vinna með þarlendum fræðimönnum að mótun svona alþjóðlegs programs. Núna eftir nokkra daga er ég að fara til Frakklands og taka þátt í svona fámennri vinnustofu ævisögurritun og kenningar, og hugmyndið þar er að komast í sem sagt, að búa til stóra sækjum í stóra með stóra styrki í alþjóðlega sjóði, og þó að ég hafi ekki kennt mér beinlínis við ævisögurskrif þá kem ég þarna inn sem sagt mikrosagfræðingur. Ég er nýbúinn að skrifa grein fyrir einn aðalmann í þessum hópi sem grein sem birtist hjá Routledge á næsta ári og í bók sem heitir The Biographical Turn. Því að það er álitið að það sé einhver sveifla í þessa áttu í heiminum. Þannig að þeir alltaf greinilega að nýta sér þann byr. Nú, ég ætla bara að vekja athygli á þessum hérna H2020. Ég get nú ekki hælt mér mikið af þáttöku þar. Ég kom inn á 11. stundu en fékk tækifæri enga síður til þess að sjá hvernig svona gríðarlegt verkefni, hvernig það er unnið, og það mér nú bara óaði við, satt best að segja, en niðurstaðan liggur ekki fyrir eftir því sem ég best veit, en hún er væntanlega á næstu dögum. En þetta er áhugavert verkefni, kallast Our Past Book, og er svona flókið en tengist mörg lönd í þessu og rafrænar pælingar líka. Örstutt bara yfirlit, háskólanám á 9. fram á 10. áratugin, síðan tók eftir að ég lauk minni doktorsprófið, þá tók við sem sagt þessi tími einsugunar. Ég heldi mér út í það, ég nýtti mér hann ekki í doktorsnáminu og það var bara náttúrulega heilmikil áskorun og tengdist náttúrulega bæði heimildarinn sem ég var að vinna með hér á Íslandi eftir ég kom heim, þessum echo documents eða persónulegum heimildum. Og síðan upp úr 2000 þá fór ég að gagnrýna mína kollega í
mikro í mikro dæminu. Mér fannst þeir vera allt of linir í sinni afstöðu til faxins og í leiðinni var ég náttúrulega að gagnrýna mína kollega í félagssögunni sem fóstraði mig á þeim árum þegar ég var út í Bandaríkjunum. Þannig að þetta var svolítið krefjandi tími þessi að milli 2000-2007, helmingil átök og svona kannski ekki nokkuð skemmtilegt andrúsloft og ég var fegin að komast út úr því 2008 þegar ég byrjaði raunverulega sneri með að bara alþjóðlegum skrifum í mikið ríkara mæli heldur nokkuð sem áður. Ég hafði alltaf haldið mér svona floti alþjóðlega, skrifa grein hér og skrifa þar en aðalega var náttúrulega áherslan á íslenska birtingavettvang. En þarna var ég orðin svolítið þreyttur á Íslandi ef svo má orðið komast. Það eru náttúrulega bara svo margir sem geta, sem lesa greina sem maður sendir inn í ritrin tímarit og maður fyrir að þekkja stílinn hjá fólki og áherslunar. Þannig að ég fór strax áttaði mig á því að með því að skrifa fyrir erlend tímarit sem gera miklar fræðilega kröfur, þá var ég bara fágríðilega mikið feedback á mín verk sem fór að skipta mig mjög miklu og meira máli. Þannig að bæði bókaskrif og tímaritaskrif hafa aukist eftir 2008 þó að þessi innlendi prófíl sé sannarlega ennþá í gegnum sýnisbókariðina. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Þakka ykkur fyrir.